IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Miss Mary Jane Llanyo, mangidadaulo Tilawag City Tourism Office itikado digiti nakipagpartisipar iti Just Be Active this summer recital ana angay iti kalabes iti dakkel amol dito syudad Tilawag. Sagon ken kuana, plano Tilawag City Government babaen ken Mayor James Brian Alcid ang manayunan pay digiti programa ken aktibidad amang pabilig iti kinaammo ken talento digiti ubing kas iti science, math ken dumapay a subject. When we are very happy na karagragsak iti amin nga nagsakripisyo ken timultulong tapno agbaling nga successful dito a programa because after the grand series of grand recitals kasi DJ lang talaga pinaka-grand na napasama kini Sabado SM Lawag. Ket mesa lang DJ. Adami iti napasamak anana a day before na DJ culminating met iti baking and cooking tayo nga napasamak iti Jane Cat na isumet ni nagklas-klas syanda, and then iti Sunday after that grand recital at SM adami iti napasamak nga friendly match ito'y basketball court para kadagiti classes tayo ti basketball ken volleyball. Ket napalaus unay iti panagyaman iti amin saan lang nga iti opisina mi the whole city government of Lawag ti ragragsak niya Apo Mayor tayo nga nangruna nga nangi push ken nang suportar kada ito nga programa because of his belief nga talaga he wants to invest in our youth. Ken magustuhan na unay daytoy kasi DJ kanayon na nga ipalagip kadagiti naganak ken kadagiti amin nga lawagenyo nga agtutubo na find something that is worth your while haan nga ti kanayon nga adada iti gadgets kada awan iti ubraen da nga sa Bali iti summer, so why not give them something that would make them better versions of themselves. Kabayatan na inbatad pa ni Miss Llanyo ababayan ka digito yung programa at dapay ang madiscover digiti kabaylan digiti ubing iti na dumaduma talento kasi iti dancing recital, music play, sports kanda dumapay nga extracurricular activities. Siyempre, madiscover damit mga naglalaing da at doon namin apo nakaad-ado iti i-offer tayo nga klase ket maragsakan kami ta idi recital nakita mi nga talaga iti laing ti agtutubo nga lawagenyo. Kasla nga rod handag dadamo kasla handa first time da nga nagklase kasla kasjay kuma nalalaing da nakakapimpintas ti performances da ken makitam ti regget da all they really just need iti lang talaga gaya masapol da apo nga per may is an opportunity and a platform to explore and showcase their talents. Ket kasko na ni Apo Mayor in Karina Met kadagiti naganak ken kadagiti amin nga nakipagpartisipar na itultuloy na daytoy nga programa and hopefully with the whole city government's efforts and help ket mapadakkel pay daytoy ta ad-ado kumamet ti maakomodar na into no umay nga tawen. Mainaay gito daytoy inlawlawag pa ito, special adakkel at tulong daytoy, tapno may turong digito ubing itinasaya at pagbanagan ken mapagtalkanda digito bukod da talento ken abilidad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.